Bebe, Ilocano word of the day. It's the Ilocano word of the day. Ready? Wala ni Ajay. The word is kulibangbang. Kulibangbang. Totoong word ba yan? Yes, kulibangbang. Kulibangbang. Gamitin mo sa sentence. No nabanglo ti sabong, adu kulibay, kulibang. Bang, yan yan. Literal na kulibangbang. Hala, Napos nagulat ko ako. yung video. Tanga. Okay, ulit. No nabanglo ti sabong, adu ti kulibangbang. Okay, banglo, mabango. Correct. Sabong, bulaklak. Yes. No nabanglo ti sabong, adu ti kulibangbang. Allergy. Oh, Okay pwede na. rin. Pwede mo din siyang maging allergy. Alam ko, pollen. No. Okay, another clue. Okay. Isa siyang insekto. Ah, insekto. Honeybee. No? Hindi bee? Ano pa yung insect na dumadapo sa sabong? Butterfly. That's right! Ay, mariposa. Kasi Jayo, sige. Butterfly. Kulibangbang. Okay, kulibangbang butterfly. Paro-paro. Good job.